ko bana wakati ale tunya ka hiju wari sara ana fa ku beta hiju la ɲɔgɔn fɛ bon ala y'a kɛ fa kɔni banana fa in tɛ se ka taa hiju yɔrɔ la tuguni bon ale min dɔ fana ale jigina a ma mɛn ko ajajitigiw ko ale bɛ se ka taa ko azansitigiw y'ale wele ko a ka wari min bɛ komi a ka hiju ta a ka taa hiju la a b'o kɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ jumu harami wɛrɛ b'a bolo ni fa tɛ se ka taa n'a ka jumu harami wɛrɛ bɛ min bɛ se ka bila fa n'o la ka fara ale ka taa hiju la n'o sabatilen b'a bolo a ka taa ka hiju la ni jumu harami t'a bolo hiju t'a kan a ka to ye de fo a ka jumu harami sɔrɔ anw tɛ sɛgɛn ka nin fɔ an tɛ maloya k'a fɔ ciden ka risa sahle de do la tusafiru almar'a illa ma jimu haram ciden de ko muso kana taama ni jumurami tila hadisa dola ciden ko muso ni limana ni alay ani dolaba kana taama ni jumurami tila tuma me ciden ni hadisa fo dommi aya soro shebaw cela cedo sigilembe ako cide ko muso kana ta hiji ni jumurami tala ne ka muso bora ka taa hijulu kɛlaw fɛ a taara hiju la mais ne yɛrɛ ye n tɔgɔ sɛbɛ jahadu ni jahadu masina la n bɛ taa jahadu la muso bora taara hiju yɔrɔ la ciren ko jahadu in to ye i ka taa hiji ka fara i ka muso kan nin ye hadisa sahalen dɛ parce que u b'a fɔ ko majahabu do ko jama min ye hakili sigi jama ye ko i ka muso bɛ se ka taa ni jumurami t'a la yala anw ka jama ni sebaw ka jama danaya bɛ jama juman kan anw ka jama do bɛ sebaw ka jama do danaya bɛ sebaw ka jama de ka tɛmɛ an kan sebaw ka jama bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ an ka jama kan sebaw ka jama limaniya b'u bolo ka tɛmɛ an ka jama kan mais ciden ko cɛ ka taa hiju ka fara ka muso kan a ka muso tun bɛ sebaw ka jama de la mais ciden ma fɔ ay kam ay muso be jama min na olu ye danaya jamaw de be sira la ɲɛ limana bɛɛ e ka taa i ka jahadu la o fɔra o ma fɔ ni ciden ka hadisa nana majahabitigiw m'u yɛrɛ siri koyi majahabitigiw m'u yɛrɛ siri ko maliki majahabi la ko danaya jama bɛ se ka taa maliki m'a yɛrɛ siri dɛ maliki ko innama ana basarun ushibu wa uqtiu fa anzuru fi rai kullama wafaqa alkitabu wa sunna faqudu وكل ما لم يوافق الكتاب والسنه فاتركوه مالك كوني هذا ما دنده nka fotaw nka keta mbe sababa soro yoro dora mbe kataw yoro dola ninya hakilina munun fo ayenka hakilina laje ku koloshi ninka hakilina minni qur'ana ni sunna benna ayota ka barake na ninka hakilina minni qur'ana ni sunna nyogo bela ya bila na ya soro maliki da danna ya jama foye maliki ka hakilina ni sunna ye nyogon bilaya awa kunna le ka hakilina ye qur'ana ni sunna ye nyogon bila yoromi ka hakilina bila maliki ko ma minna min ahadi illa wa yughaju min qawli wa yuraddu alayhi sahiba hajal qabr maliki de ko tuguni ko hada maden site fa ambika kuma do min ambika kuma do sagima fo nin kaburu tigi ciden kelempew de ka kuma bebe mina siro hana baden to ika kuma dobe mina numbe na sababa mabe mina min mabe sababa mabe sagima aw imamu na maliki yode fo wala nim muso nebe min fo aye ni fate se kata hijula aka balima wala ni jumarami worebe jumarami sugu kacha ni jumarami worebe nube se ko otogo do fa togo nola anu kata hijula uko jumarami farakana kata hijula ni jumarami masoro aka ka wori toye folo fo aka jumarami soro hijuma wajibi aka ni muso ma jumarami soro yere la hijuma wajibi aka shegu ye hiju kitabu munun dila ayata kuta kullaje abdul musin ka kitabu be hiju ka ayata kata laje uyemu ewa jumarami ke muso ka hiju saratide bunu shemira mahullahi hiju kitabu dila ayata ta kallaje ayem muso ka hiju sarati ke jumarami de Sheikh Abdallah Bumbaji ye kitabu de la hiju ka ayeta ka kallaje ayem muso ka hiju sarati ke jumarami de Sheikh Albani
aye kitabu dila manasikul hajj abe kuma hiju ka yorome aye tata kallaje kaka kuma ulaje aye muso ka hiju jumra mi ke sarati de awo ye ciden ka hadisa de lejina daima li busil mi muso ka hiju uya sarati ke jumra mi de o ye ciden ka hadisa de koy donc ambe min fonni muso ye ni ba fe ka hiju ka ke hajj mabrurun ni ciden ko hajj mabrur laysa lahu illa al janna jumra mi ka sorila mais ni muso min tara hiju la comme jamana imba ke chogo mi jumra mitila hiju farda binna ka boyka mais ikani ka hiju jate ko hajju mabruru de parce que ala sosorara hajju mabruru yede ala masoso hiju minna cide masoso hiju minna akera ni na folo halala mai ala masoso hiju inna cide masoso hiju inna wode to ko hajju mabruru mais hiju na kera na folo ni haramu yalende hiju farda binna ka boyka hajju mabruru te hiju na kera ala sosora hiju inna ciden sosora hiju na hiju farda binna ka boy kanna de me hajju mabrurute ala ka timanda ha anyo de fote sagi hiju kan fule ko de fo kuma la sisa nimmin tara jumra mitila iye ciden de soso iye ala soso de iye tama min keni jumra mitila me hiju ko ni farda binna ka boy kanna ha bo kunna sha kan juman bambolo kata azan shi tuguma ni na sha kan joylende do saudiya bolo muso ni jumra mitala akanana ni ma fili ube aji hakke do de fo ni sera sambi wolon fula nyogona ube sambi segi ulu na nyogona ube se kan no yaddi mugoma ulu kata hari ni ma fili na ya soro be o yereye u ka famo ka hakilina de ala tate ciden tate de me fengo fembo o koro fengo fenye muso de fonnan kayde do nyaabe bo afe saudiya fe abe sarati kono de o kanana hijula ni jumra mitala mais ko agence u baake abedo sawa beto Allahu alam kuma bede na yasuru munum baake agence u do baake ka muso do kini walice do ke furunyoy ube kini walice de ke adewa denni baye ube ka mana ka jumra miya do ni muso do ce papier o kono la bo min fule ninye jamfande ninye galondila lende na be dila ka muso do ce do kole nyogona ina muso do ke ko afaye karasai ubi na muso do ke ko ce karasai ubi na muso do ke ko karasai balima de bakele fakele ube fadela mana ka jimra miya do ini do ce galonka kajibun wajura ninye galontige de alaka la horoma yorubayina alikaba ni haramu fula alaka yoro horomale no yoro barikale undo yoro munundo ala soso manka ke emaye qur'ana kuna la ko man yuridu fihi bil hadi bi julumi nujuhu min ajabi al ni qur'ana ayade ala ko ni mugo yalla nyini ko ibe tonyali de ke makka ube be jengede ko jugu de ke makka kunne alambi la nene la jaba diminena emaye kasara munumbe ke hijiro la ومن يريد فيه بالهاد بجلومي نجيره من عذاب أليم كسر منهم بكالات بغهد مدمكوي haramu fulay nalako haramu la ni mogo yalla nyini de ko ebe jenge de ka tonyali de ke ka junubu de ke depija ako ni yalla nyini doro ima ke folode me ni yalla nyini ko be junubu be ke haramu la ne alabina lene junubu mbila lene la jabala min bila dimi aw man to ye hijo yorola bala umunum be mo soro hijo yorola sembul gansa de do abeya anka ketawde hari tumami harikh minna janina samya yasur bunu semi be rahimahullah ayem min foyo ado a wakati bunu sinu ya jumanfo ako o ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum ako nim bala umunum fula kan soro fen woretede anyere bake ka junubu munun kede alakum masiba sita usuru masiba ya usuru dugu koloka ayere bolo ye junubu munun bara wore masiba bauka o ya fon kasira la ya fara chama nyere law
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم masiba ban soro azaji kola hari hijum mankeli munun fule ne ya fo depuis bana wakati o hari kanim bana unati kan hakilina do kafirula kambali hijula sanfula ka geleya do hijula nin chogola foite nan ka junubute an kana nyini yoro wero ambe galon tige munun na ni azanji kola ambe galon munun ambe jamfa munun na de nko ala shego ka to kutuba kalana abe nim fo aka kutubala arafa aba fo aka kutubala arafa hamalata li hajj mugun munun benani hiji donye abe kuma fo kanye suma aka sira alanye aka alaka hakke koloshi azansi nunun kononna aka ka hadama don ka hakke koloshi aka nake tonyale kelawye aka hakke tugo ka hakke koloshi alaka aka alaka hakke koloshi aleka kutuba tumbe bede gosi kutuba en kono ere kelen kono militi bi saba kono be gosi depuis abora kutuba la nyona maseka soro Cheikh Abdul ala Cheikh abe beta da dimaye abe beta dimaye iye fama yo iye population yo iye ewa hiju jamatigi yo abe beta damay wakati batumbe kuma la she hamalatul hajj munum betani mugo ye hiju yorola abe kuma nyasuma ka kumuka kubila sira ukasira alanye ukala ka hakke ukolosi ka jama ka hakke ukolosi saudiya masake ye sharia munun shigi ku kolosi ku janto ulula abe munun fo donc ambe min fu ye wasiya kam min be fo ambe ye ukasira alanye azanju ka ko la ukasira alanye ko munun fula ambolote ciden ko muso kana tama ni jumra metala ulu azanci tigu kalambaga munun bola ulu de kanka jamana de wala famunina uka kutuba ukono uka derisu ukono obe mogo la kala linke hiju mununa ukanka nunu de jeya mogo ye kalamme jamana de undu sukun kono hiju kanye de me muso ni fonnan kedo muso na demisanara made do silamiya sariya ya ira muso kana hiju ni jumra metala nin nunu fora kutuba kono mogo ya famu ba kew men ni e ya ko ka ciden hadisa fote azanci tigi karamogo do beta kanto ube uye karamogo mununta nubu uka bietige katanu uye hijune alumurala ulu sara lendo kaba ulu beta hiju minna ube ulu takatu ka hijuli minko uye ulu ka saraye deja ulu beta aya udo modo fie kata hadisa udo modo fie ko bashi shitala parce que ni ale ko basi bala muso kanata hijini jumura mitala sangore ta ale ka bietige ulo bulu petafo ambe abede kasira alanye azanji tigo be kasira alanye aw karamogo munun be takadda azanji uka ayesira alanye ima karamogo chaman fule ubu bietigo betu no fe hijiro la uteseka kuma tauhidi ka mogo ye uteseka sunna fo mogo ye ubeta wa hiju tugo de fore awa ube kuma fo kazanji tugu si porte ni bori ka so kono deja tamade ciden ko tamatigira kabola jabadela ibe dayro la ini dayro min kaka manka ibe dumuni do ini dumuni min kaka me abo munyuda abo sabale de sana ka sagi ko wajule nonunde ka wajule nonunde de ka tawhidi kise fo mogo ye minna ka tawhidi kise fo mogo ye arafa wallahi sunu maka minna ni tawhidi fora mogo ye sunna fora mogo ya bedo dusukun kono ye uba yoro de la me karamogo munum be da azanji ko ile nyana ni ne tawhidi fo ninka jamala sisa mogo sugu be de be azanji kono ya nin tora ka tawhidi fo ube nye sunna fo uba fo karasa koni ale be wahabiya wajulu de ke ewa jama be dimi akoro ni yen ninke sangore azanji tigi ne ka biye tige wodi ya to be wajulu fa be kamu kadi mogo mai sino mogo munun be da hijuru kelaw kana ya suru be kumani alay be kumani tawhid be kumani sunna be kumani ciden ka hadisa dusukum ba mino be barake nay alhamdulillah wasote ne yere wo isa sinya chama asinya sabas minni ala ya no ye ne tara minna ni mikro darema sinya min tara sinya fulo min mikro dira ne man ko muso be u ka photo uta tantankoro ko muso be ya ka photo ta tantankoro muso do nana fune namasi kuma photo taka wajuli la drone tara muso famfelala ka kuma photo taka muso sagira kana fonya ko muso ya photo ta do iriyali duru do iriyali drometa
a kelen kelen y'a fɔ fototigi ye ko foto ye ko ale jɛra ko ale yafara la ko a man ɲi a tɛ f'u ye o n delila ka kuma tawhidi fana ka tantan dɔ kɔrɔ n delila k'o fɔ don nana ne ma a ko vraiment sɛbɛnw bɛ ne kun ka yɔrɔ la dɛ e fule ka kuma tawhidi kan ko ni mɔgɔ mɔgɔ tawhidi tɛ bolo ka hiju ye fu ye ne sababu bɛ ne bolo so mali b'a kɛ cogo di n ko i ka mɔgɔ wele k'u fili i k'a fɔ i ka tobi ka bɔ la a ko b'a ɲɛ k'o b'a ɲɛ a y'a ka mɔgɔ wele ni polisi kɔrɔ de tun bɛ si ɲɔgɔn kan o kasira de a ye telefɔni ta k'a ka muso wele mali a ko n ka alimoru tile filɛ yan fɛ alimoru dayɛlɛ n'i y'a dayɛlɛ buteli bɛ nasi b'a la sɛbɛnw bɛ u bɛ bɔ i ka t'u bɛɛ fili n jɛr'u kɔ n'i m'a kɛ ma yafi ma fonctionnaire muso dɔ depuis an bɔra mali ale ka appareil de b'a bolo n'an jiginna yɔrɔ yɔrɔ a bɛ photo ta la min na ne kumana photo kan depuis n kumana ka don min fo kan jigin mali kɔnɔ ma appareil y'a bolo sana kana ye hijabu yɛrɛ ta anu ka laada finiw de ta a yɛlɛmana sana kana ni hijabu nana n t'a dɔn sa n'a nana mali n'a yɛlɛma hɛrɛ bɛ mɔgɔw la koyi hɛrɛmaw bɛ yen dɛ n'an kɛ mɔgɔw tɛ tiɲɛ fɛ caman fana bɛ tiɲɛ fɛ dɛ mais a tɛ fɔ dɛ a tɛ fɔ karamɔgɔw de fɛ bɛɛ b'i yɛrɛ ka entrée de makara dɔrɔn u b'u yɛrɛ ka nafa n'u ka entrée de makara sinon ni tiɲɛ fɔra ala t'a fɔra ciden t'a fɔra e t'a tɛ o e tɛ se ka don mɔgɔ dusukun kɔnɔ ala de b'a dɔn e k'a fɔ dɔrɔn mais u tɛ se k'a fɔ de dɛ a dɔw ɲana ni ne ye tiɲɛ jalan fɔ yan n ka hiju bɛ da ɲinan na u tɛ n ka biye tigɛ tuguni i ka n'i ka biye tigɛ kɛ ni ala t'a fɔli ni ciden t'a fɔli de bɛ bali ni e tɛ hiju sɔrɔ i ka biye tɛ tigɛ a kana tigɛ kɛ o bɛ min tɔɔrɔ e la donc an bɛ ala deli la ka hakiliman d'a ma agence tigiw bɛɛ ka sira ala ɲɛ ko min b'a kɛ k'a kɛ ka muso ni cɛ wɛrɛ kɔlɛ ɲɔgɔn na k'a ka jumara min n'a jumara min tɛ haramu do nkalon dɔ silamɛya sariya la nkalon dilalen do silamɛya sariya la dɛ aw wajulukɛla minnu b'u nɔfɛ ni dɔɔnikɛbaaw y'a fɔ ko muso kana wa taama ni muso kana hiju ni jumara min t'a la e fana na ta delila karabadenw ɲini nin majaabi filanan ko dɛ ko n'a bɛ dannaya jama la dɛ nin majaabi filanan ko n'a bɛ jama la sani ka majaabi kuma fɔ ciden ka hadisa fɔ a tigi ye kɛ o bɛ dɔw b'u kan to ko ciden ko diɲɛ laban ko ewa muso kelen bɛ wuli hadaramawti ewa ka bɔ iraki ka taa hadaramawti yemani ko muso kelen ko a b'a ka yɛrɛ na kanfɛn kan ko a tɛ sira foyi ni ala tɛ ko ciden ko muso kelen bɛ bɔ iraki a bɛ taa yemani diɲɛ laban ka ko ciden y'o de fɔ ko minnu bɛna kɛ diɲɛ laban ani a kelen muso kelen taama dagara o ye kelen ye ni ciden ko diɲɛ laban mɔgɔw bɛna sɔrɔ ale ka mantow la u b'o dolomi ladaga u bɛ jɛnɛya ladaga u bɛ harilafini ladaga dɔɔni ladaga est ce que o b'a yira ko dolomi dagaren don wa ko minnu bɛna kɛ diɲɛ laban ciden y'o de fɔ ani a dagalen don o ye kelen ye ciden ye diɲɛ laban ko dɔ de fɔ n'a ko muso kelen bɛ wuli fo kufa a bɛ bɔ iraki fo ka taa yemani a tɛ sira fo ye ni ala tɛ ciden ye diɲɛ laban ko dɔw de fɔ o ye ani a dagara muso kelen ka taama ni jumara min t'a la o ye kelen ye wa u bɛ taa ni hadisa sugu de ta k'u b'u kɛ delila ka hadamadenw tromper dɔrɔn biye minnu bɛ tigɛ u bɛ wari minnu d'u ma ala ka hakiliman di an n'u ma an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye muso o muso i mako b'i yɛrɛ la i mako b'i ka diinɛ la i b'a fɛ ka hiju ka kɛ haju mabrur jumara min ɲini yɛrɛ la n'i bɛ taa hiji n'i ma jumara min sɔrɔ yɛrɛ la ala ma hiju bile kan buna usminu ko hari ni sara o i ma hiji nin cogo de la ala t'i ɲini ka hiju la parce que a ma wajibi ka jumara min t'i la ko ala ka danfɛnw la hadamaden de ka wusa n'a bɛɛ ye sɔsɔli bɛ hadamaden u ni malikɛw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a dɔn ala ko kuranɛ kɔnɔ walaqad karramna bani adama wa faddalna ala kathir mimman khalaqna tafdila ala ko ale ye hadamaden bonya ko ale ye danfɛn minnu da ko ale ye hadamaden fasamanta caman kan mais ala y'a yɛrɛ m'a fɔ ko a y'a fasamanta bɛɛ kan ko a ye hadamaden fasamantiya a ka danfɛn caman kan donc sɔsɔli bɛ
hadamadenw ni malikaw de ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenw ɲuman hadamaden muminu u ni malikaw jɔn ka fisa jɔn ye sɔsɔli bɛ ninnu na parce que n'i ye fan dɔ ye ala ko malikaw ka kibaruya la la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna ala yɛrɛ y'a sabati ko malikaw ni ala y'u ɲamara ni min ye u b'o de kɛ ko malikiya tɛ ala sɔsɔ wa hadamaden mumini fana i kɛra mumini cogo cogo i bɛ ala sɔsɔ bon dɔw ye nin yɔrɔ jaabi dɔw ko hadamaden mumini de ka fisa malikaw ye ko malikaw filɛ ni ala ko olu bɛ ala ka ɲamarukan kɛ u tɛ ala sɔsɔ ko mɛ ala ma tɛkilifu bila olu kan ala ye hadamaden de da ka tɛkilifu bila kan ka baaraw kɛli bila kan ko tɛkilifu bilala min kan ni o sera k'o kɛ ko baraji ka ca ka tɛmɛ a ma bila e min kan mɛ e yɛrɛ de bɛ ala bato ni yɛrɛ ye dɔw ye nin fana fɔ mɛ sɛkul sira bun tɛmiya ye min fɔ caman bɔ o de ka sɛkul sira bun tɛmiya kɔ diɲɛ la dali kun fɔlɔ la malikaw olu ka fisa hadamaden ɲumanw ye la yasuna allaha ma amarahum a ko mɛ ni arijanna donni fana kɛra a ko hadamadenw ka fisa malikaw ye o yɔrɔ la ko parce que malikaw de bɛ baara kɛ hadamaden muminw ye arijanna kɔnɔ sɛkul sira bun tɛmiya y'o fara ɲɔgɔn kan nin cogo la diɲɛ kɔnɔ ya dali wagati kun fɔlɔ la diɲɛ kɔnɔ ya malikaw ka fisa hadamaden muminw ye ko parce que ala ko la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna ala ko malikaw tɛ ala sɔsɔ ni ala y'u ɲamara ni min ye u b'o de kɛ hadamaden mumini fana bɛ ala sɔsɔ mais yawmal qiyama don ni muminiw donna arijanna kɔnɔ malikaw de bɛ baara kɛ u ye arijanna dumuniw arijanna jiw malikaw de bɛ hadamaden muminiw sarabe arijanna kɔnɔ donc a ko o la laban na hadamaden mumini ka fisa malikaw ye mais fɔlɔ la malikaw fana ka fisa hadamaden muminiw ye sɛkul sila bun tɛmɛ b'o fara ɲɔgɔn kan nin cogo la ko mun kɛra bon ko an balimamuso dɔ ko ɛwa silama de tun don mais a taara furakɛli kɛ nasaraw fɛ bon a murutira ka bɔ silamiya la ka kɛ nasara ye o bɛ furu gurujaba bon n'a y'a sɔrɔ nasara kun kelen de don a ma don silamiya la k'a bɔ a dagara silama ka nasara muso furu kerecɛn muso a dagara silamiya ko furu yahudiya muso a dagara silama ka furu mais ale filɛ ka min kɛ ni silamiya sariya bɛ ale bɛ faga de ciden ko man badala dinahu faqtulu a ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ka diina falen a y'a faga min filɛ ka nin kɛ ni silamiya sariya bɛ ale tun bɛ silamiya de kɔnɔ a bɔra o la ka kɛ nasara ye silama ɲɛmɔgɔ b'a ɲini a fɛ a ka sagi ka tuubi ka don silamiya kɔnɔ n'a ma tuubi ka don silamiya kɔnɔ an ta ale to diɲɛ kɔnɔ an b'a faga ka bɔ yen de nasara kun kɛlɛ ma dɔ yɛrɛ ani min donna diinɛ la ka bɔ a tɛ kiiri kelen na donc nin kiiri ye de ni silamiya sariya bɛ ale bɛ faga de a tɛ sabati yɛrɛ waaleykum salam dɔ tun bɛ yan e tun bɛ fɛ ni ɲɛ min ɲininka ko n'ale ye safo sali ya sisan bon n'ale taara misiri wɛrɛ la taara bɛ jama wɛrɛ la u bɛ safo sali ale bɛ don ka far'u kan mais a y'a sɔrɔ o jama fana ye arakan fila tɛmɛ ale bɛnna arakan fila de la u bolo n'u ye salamu bila ale bɛ se ka salamu bila wa parce que ale filɛ ka sagi sali min na ninnu nɔfɛ nafila de ale ye laɲini y'o de mais n'u ye salamu bila fula la ale fana bɛ se ka salamu bila olu ka naani don mais ale ye fula de sɔrɔ a bɛ se ka salamu bila u nɔfɛ wa parce que nafila bɛ kɛ fula ye a ka ɲininkali ye nin de bon ciden ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni e sallira jama la
nana jama wurela ube salli ciden akwai ka faru kai ka salli iye min salli jama folo inna o de ka fardai ibe min salli jama fulana inofe o yi kan nafilai me alaye min fo ibe shiga ni ebbe na fulala uye sara ube shiga sara la ite shiga salamu bila ciden ko fama adrakitum fasallu wa ma fatakum fatimu akoni koni nana alimami mai faralaka ibe na minna o salli ciden ko min yidda ibo dafa donc ite salamu bila de nu ye salamu bila ebe wuli fula min tora ibi unati de parce que ciden ko alimami akoni nana be cogo mi faraka ibe na minna ko salli min tara ki dai ka timme wodi ato don ko ko har ni ye tama dende yaro tama dembe fula de salli ni tama den nana salli min ye arakan nani ye fula ye edda ebe na fula de ma nu ye salamu bila ite salamu bila de hadisa in koso fama drakitum fasallu ma fatakum fatimu don ko ko ite salamu bila ko nye fula soro ne tama dembe fula de salli nye fula soro no fe kabanka salamu do ko ite salamu bila de ni almamini jama'a salamu bila fula min tara ki da ibu timmede donc ni fana bo cogo de la ite salamu bila de min tara ki da iba timme etumbe mu fo komi ko wakati sera wulu cide ko ka yala ka wulu fere ko abe cogo de cide sallallahu kasa ka fere cogo de bon ka ulusa ka fere ko be cogodi o tebbe silamiya sariyala naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam am mahr al baqi wa hulwan al kahin wa saman naha rasulullah an saman al kalbi wa hulwan al kahin wa mahr al baqi sey muslimu kono cide nyen sabatu nyona cide nyambali uluso an kana ulu fere ka songo mina ube jeneya kila be jeneya ke wori min bi dema jeneya la cide nyo duni haramuya uhulwanil kahin ani kolon fili na be kolon fili ko be sara min dama cide ko nunu ya haramude ulu songo ya haramuda te daga mogo ka ulu sa koy bo fere haramudo hari doni ke bago silamiya sariya jenana yi ulu kamarani sababu minye uba dima de itasa ulu imbe dima de itasa wo don ke ko abe sa cogo kelenda emma ko gelembe ulula silamiya sariya ko ulu kana fere I kana sa me ulu be min bolo cogo si ebe yoro mi desera ka ulu insoro fo e ka wori de bo don ke ko ni yoro la e fana ka darura gelembe ulula cidenye ewa sariya ewa sababu munun fo e ka darura gelembe ulula ka marani o sababu dola kelenye yoro si ema ulu soro mo bolo ebe yoro mi fo I ka wori de da tigima kasa doni ke ko ni yorola ibe wori dia tigima sanite de manan ta soro nimma ninde di ibe wori dia atigima ale minye wori mina junuba lela ale minye wori mina ela junuba alela men ni ete se ka wulun soro ni ote adagare ka wori dama ni na wori mina li junuba alela men ni ete wulun soro ni mode ke eta ye darurai masala joli fere li fule a haramu yara ka joli fere mugoma a haramu yara men ni etara joli ta yorola uko kata mugo do nyini akana uka joli boala uka nyogona di ema mugo soro pew bo joli mfano ko atese ka di ni ma wori de sara joli fereli haramuye me don kama ko ni yorola wo joli darura nana ela ika bana bagato be fo joli ka doala uko fana tese ka joli soro chogo si fo ika wori sara ebe wori sara min ye wori mina junubu be odela donc ebe se ka jole inta nete se ka jole soro ni ma wori de sara ebe wori sara nin kanka ima sara sanni fere kanka de ndesera afa soro chogo timbolo nin ninte eba sara mi nyamina julubu bala donc bo be nunu mino mina de kono mais ni ote ate daga wulu ka fere wulu fere li haramu de silamiya sariala subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu